lagi main ke kota saya bang ya, Semulang bang. Jual banda yang dijual, ayo ayo siapa yang mau khususnya pandan. Widih. Mumpung lagi naik daun ini pandan. Pandan apaan bang? Lah macem-macem bang. Wah buset, cakep-cakep men bang ya. Lah iya. Ini Boleh mah- nonton dulu saya bang? Boleh nonton asal jangan dibawa bang. Lah kagak bang, kalau saya bawa berarti saya beli. Lah kudu. Enak dia bang, kagak enak di saya. Iya. Terus depan saya ceritanya mau nonton. Sok deh bang, nonton dulu dah bang. Nah iya Tadi dah. yang abang kiranya kepincut, udah sengget dah. Nah ini pandan gede men bang. Lah iya itu mah, ini mah pakaiannya Elizabeth bang. Oh itu ada ceritanya itu bang. Wah ini mah kalau di dongengnya ada bang. Ceritanya gimana itu bang? Batu. Jadi Elizabeth lagi main ke kota saya bang ya, Semulang bang. Semulang geseran dikit sono bang. Hah? Deket Gang Tabah. Gang Tabah. Nah, Buset. dia lagi nginep di situ bang tempat nyaknya. Nah pas saya lihat itu batu cakep banget itu. Kok saya bilang gitu. Nah, dia ngomong bule, oh saya nggak ngerti bang. Saya kasih gado-gado. Nah udah saya kasih gado-gado aja sebungkus. Lah dia ngasih itu batu. Boh enak bener itu bang ya. Iya. Dijual kagak itu bang? Ya pengennya sih jual dah bang. Berapa duit bang itu batu? 13,5 bang. 13,5 apa bang? 1.300.000 aja bang kita bang. Wah, 1.300.000. Iya. Coba bang cek dulu. Oke bang, saya lihat dulu bang ya batunya bang ya. Silakan, silakan, silakan bang. Lah ini sisiknya udah pada bolong begini bang. Lah iya bang itu bang, itu misalnya kalau di dunia pandan ngomongnya lawas bang. Oh udah lawas ini bang. Iya. Berarti udah mengtahun-tahun berarti ini batu bang. Kenapa bang? Udah mengtahun-tahun. Oh iya itu mah, mau pakai bakal macul di sono. Abang adanya bang bolot ya? Emang kayak bolot tuh ya? Iya bolot banget. Enggak. Oh kagak kagak. Bukan bang, gua bang. Oh iya keren juga bang. Ini ikatannya apa bang ngomong-ngomong? Ikatannya itu dari emas bang. Emas? Emas siapa bang? Mas Paijo? Mas Cepi. Buset, Mas Cepi orang mana itu bang? Oh, orang Bubulak, kampung sawah sono. Buset dah. Kayak romannya hitam bet itu orang. Oh, iya. Mainnya di sawah mulu ya? Pokoknya abang lihat dia gimana bang ya? Udah kayak ini bang. Udah kayak adukan semen tau gak? Adukan semen, buset, udah kering men itu orang. Oh, iya, rambutnya udah kayak godokan aspal. Wah, bujuk dah. Ya, udah dah bang lah, daripada ngomongin orang ya. Iya bang. Ya, saya tawar nih ya, saya demen juga ini batu gede men. Iya bang, silakan bang. Nah, saya tawar 1,5 juta gimana bang? Oh jangan bang. Ah, tadi abang minta berapa? 13,5. Iya, saya nawar 1,5 juta bang. Saya demen soalnya batunya. Tunggu saya bilang agen saya dulu bang ya. Oke bang, siap. Enggak, soalnya itu bang. Jadi gini bang. Sebetulnya itu boket bang, nggak boket nggak bang? Boket. Oh, saya tahu lah boket. Siapa yang kagak tahu boket ya kan? Itu kan yang enak-enak begitu kan? Yang mana? Yang enak-enak kan boket itu. Set, dah. Nggak bang, gini bang, itu kan sebetulnya punya bos saya juga bang. Waktu itu udah sempet di ini beli sama dia. Iya. Kata dia, ya udah dah, ini batu saya bantu jualin aja. Itu. Bentar, kalau tadi abang bilang berapa? 1,5? 1,5 juta. Kan abang buka 1,3. 1,35 juta. Saya tawar 1,5 juta bang. Dulu ya? Iya, Dia mau Bang. apa kagak ya? Iya, Saya iya. telepon. Oh, come on. Oh, come on. Mang. Iya, halo. Iya, iya. Posisi di mana, Mang? Posdim, posdim. Oh, lagi di kantor nih, lagi beres-beres mau pulang. Oh, lembur nih, Mang. Iya, lembur biasa lah. Mang, gini, Mang. Itu handphone gedein dulu dong volumenya. Iya, halo, iya. Nah. Iya. Jadi gini, Mang, itu batu yang duluan saya jual itu, Iya. yang gede, Iya. yang awas, yang sisik betok itu. Iya. Ada yang mau, Mang? Mau dulu apa dibeli itu? Mau dibeli. Oh, dibeli ya. Saya kan nawarin murah, Mang. Saya nawarin gope. Lah, itu kan mahal tuh batu. Ya, tapi kasihan, Mang, orangnya, Mang. Emang dia? Dia nawar sih 250, Mang. Nah, itu kan ketahuan tuh batu-batu mahal itu. Ya, tapi mau gimana, Mang? Ya, namanya dia pengen pakai pandan, Mang. Udah kasih ya 2,5 ya. Betul, saya nggak ngambil-ngambil lebih. Ntar dulu lah, Bang, saya pikir-pikir dulu ya. Itu kan batu sejarahnya yang bikin mahal sejarahnya itu, Bang. Iya, betul juga ya. Iya. Udah, Bang, nanti saya telepon lagi ya. Iya, siap, siap. Mang, Iya. jadi gini, Mang. Itu yang punyanya minta dinaikin, Mang. Goceng. Oh, goceng. Lah, ngomong dari tadi kalau goceng mah begini, Bang. Saya kan nggak bawa duit cash nih, Bang. Ya kan? Nih, saya mah sama ini batu nih, beneran demen dah. Ini batu nih. Wah, udah saya banget dah. Iya. Ya kan? Ada yang lewat macam-macam sama saya gimang, bener nggak? Cakep itu. Mak, bener banget. Nah, saya mah udah kagak akan nawar lagi, Bang. 1 juta gimana, Bang? 1 juta? Iya. Deal. Oke, saya bayar ya. Jadi. Siap. Mang, nih sekalian, Mang. Saya punya pandan ini. Pandan lumut. Iya. Lah ini mah kuahnya udah ngobok banget, Mang. Udah anjlok-anjlokan lah, kita mau jual, Bang. Iya. Ceban. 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 Waduh. Ini, Bang. Ini kontes jangan ditanya, Mang. Jangan ditanya. Kalau kontes dinilai, Bang, bener nggak? Iya, betul. Ada penilaian, jangan ditanya. Kalau Iya, ditanya, jangan ditanya. kita yang mau beli. Kayak gitu ya. Ya udah, Bang. Saya ini dulu aja dulu dah ya. Jadi ini nggak jadi? Nggak usah lah, Bang. Itu buat abang aja. Buat pegangan abang. Oke. Oke. Jadi 1 juta deal ya? Iya, deal, Bang. Bentar ya. Oke nih, Bang nih. Nih saya bayar, Bang nih. Ya. Saya hitung, Bang ya. Iya. Supaya nggak ada dusta nih, Bang. Pas kan, Bang? 1, 2, 3, 10. Pas, Bang. Oke, Bang. Makasih ya. Deal ya. Salaman ya. Biar ikhlas ya. Iya, Bang. Kalau bisa bawa temen-temennya sini, Bang. Ini lapak kita. Jual seadanya. Nama lapaknya siapa, Bang? Nama lapaknya? Lapak Ajak Gigi, Jejak Berdung. Oh, siap. Bukan perguruan Cicak Putih? Wah, bukan, Bang. Oh, Oh, iya, itu mah siap. tempat orang santet, Bang. Oh, iya, jangan ya, jangan ya. Oke. Iya. Nama ketuanya siapa tuh Cicak Putih itu? Jangan ya, jangan di situ-situ. Itu Cicak Putih siapa ketuanya, Bang? Mau ketuanya banyak, Bang. Siapa? Anggotanya juga banyak, ribuan. Buset, Bu Iya. Neng. Ya udah dah, Bang ya. Begitu baik ya. Yang Siap, ikhlas, Bang ya. Siap. Yo. Jangan lupa bawa temen-temennya ya. Siap, Bang. Ya udah, Bang. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam.